Turi ñañaykuna, shingillachu kanillapa, imaynalla tura ñañaykuna, kay sumaq tutamantampi qankunarayku kutiykamuyku waqmanta willakuykunata qhichwa siminchispi mast'arinapaq qankunapas willasqa kanaykichispaq, imaynallan kashanchis ayllunchiskunapi, llaqtanchiskunapi, sullk'a suyunchiskunapi, parcialidades, Perú suyunchispacha, imaynalla llapa Abya Yala, pikunachus kashanku wakin hawa suyukunapi watukamuqkuna, allillanchu turay ñañay, TV Perú rimana wasimanta pacha qankunaqa sumaq sumaq napaykuyta chaskirikamuychis. Nuqaq sutiymin kashan Zaira Choque, ajina kaqtinqa usqhayllamanta willakuykunata mast'arisunchis. SUNEDU ajinatan sut'inchaykamun tura ñañaykuna. Política alwipi kaqkunas manas llank'aynin patapiqa imapipas tanqashanchu. Aswantapis ejecutivuta mañakushanku aswanta kay reforma universitaria nisqata hark'anankupaq amachanankupaq. Hinaspapis musuq kamachikuykuna hurquykamuyta munashanku imapaq hatun yachaywasikuna mana licenciasqa kaqkuna llank'ayta qallarichinankupaq. Ajina kaqtinqa denunciasqas kankuman. Kaypi qatipaykusunchis. Kay musuq leytachu arinirunqaku, hinaptin gobierno mana imatapas kay leymanta rimarimunqachu, ñuqaykuqa Tribunal Constitucionalmanmi risaqku. Reforma universitaria nisqanmanta rimakuykuna. Wakin universidad yachayWasikunam mana chay licenciamiento nisqanman ayparqakuchu. Chay universidad yachaywasikunapaq oportunidad nisqan kachun nispan rimarimuchkanku. Chaymantam Superintendencia Nacional de Educación Superior Universitaria, SUNEDU, rimarimun. Chaynallamantaq gobiernotapas qayachichkanku. Kaymanta imallatapas rimarimuchun nispa. De solicitar al gobierno. Gobiernotachá mañana kanja astawan kay reforma universitariapa allinninpaq rimarimunanpaq. Hinallataq SUNEDUpa allinninpaq rimarimunanpaq. Rimarimunanmi gobiernoqa kay gobierno hina. Wakin yachaywasikuna mana chay licenciamiento nisqanta aypaptinkus achka yachakuq wayna sipaskuna sasachakuypi kanku. Permitir que se nos acuse de Chay wakin yachaywasikuna mana chay licenciamiento nisqanta aypaptinmi 250,000 yachakuq wayna sipaskuna astawan sasachakuypi kanku. Wakinkuqa hinallam yachakuchkanku, utaq yachayninku tukurukunku, utaq wakinninkuqa huk yachaywasiman astasqa karunku. Astawanqa achkamá hinalla sasachakuypi kachkanku. Chay reforma kaptinsi qanchis universidades yachaywasikuna astawan allin qhawasqa. Chaynampatam chay revista científica Scopus nisqan riqsirichimun. Chay qatipay kasqanman hina chay sistema universitario astawan allin kachkan. Kay alwiymanta rimarishaqtinchis yachakuqkuna, yachachiqkuna, política alwipi kaqkuna hatun puririyta qallariykuchinku. Manas allinchu chay kamachikuy munachikusqankuqa. Mashkhashankutaq SUNEDU kamachikuyninta musuqmanta qillqasqa kananpaq. Ajinallataq mana licenciasqa hatun yachaywasiqkuna llank'ayta qallarichinankupaq. Hatun puririyta qallarichiqkunaqa kamachiykuna rurana wasiq punkuman chayasqaku. Paykunawan kushkataq kamachiy ruraqkuna. Kikillantaq paykunaqa pikunachus reforma universitaria nisqata hark'ashanku, paykunas yachakuqkunaq sutinpi rimariqkunawan hamuq p'unchawkunapi huñunakunkuman. Watukusunchis kunantaq Huancayo llaqtata, chaqaypiqa huk runa licencia de conducir nisqayuq kayta munarqan. Chaypaqtaq huk equipo de comunicación GSM sutichasqata apasqa kay examenta qunanpaq. Pikunachus kay examenta qhawaqkuna rikurusqanku hinaspa musphaypi paytaqa tarichisqaku. Qhawaykusun kaypi. Huk atipanakuyman yaykuq runam atipayman churaq runakunata sasachakuyman churarachisqa. Kaysi, kay licencia de conducir nisqa ukupi, musuq dispositivo electrónico nisqata maskariyan ukupi churarusqa. Chaywansi, yachasqanmanta examenta hunan kasqa licencia de conducir kay categoría A-13 nisqapi hurqunanpaq. Chaymi kay ruwaq runa denunciasqa kachkan, hinallataqsi MTC wasi huchapachinqa. Kay atipaq runapa sutinmi Amadeo Herrera Diego, 36 watayuq. Paysi examenninta pasayta munasqa kay tecnología GSM nisqata pakaspalla churarukuspa. Caballero, ¿cuánto ha pagado usted para que... Hayka qullqitataq qurqanki kay examen quypi yanapasqa kanaykipaq? Atisqallaytam ñuqaqa qurqani. Ñuqaqa estudiachkarqanim. Anchuykuptiymi 50 solista mañarqukuwan. Mana atiptillaymi yanapawanman karqa. Umalliq kay área de licencias de conducir Dirección de Transportes de Junín Sullkasuyupi Ronald León Mesa niykamusqa kay atipaq runaqa huchapachisqas kanqa. Manañas kay trámite licencia de conducir hurqunantaqa yanapanqakuñachu. Kay Sistema Nacional de Conductores kaqmantas takyachisqa kanqa 180 punchaw. Kaqmanta chayna huchapakuptinqa huk watapis mana licencianta qunqachu chaynalla kariptinqa. Un postulante lamentablemente Ministerio Público llamkay qallarinantam suyachkaniku. Hayk'aqpas kaynallam hawapichus hinam tramitadorkuna kachkanku. Paykunam kay ilegal yanapakuykunata munachikunku. Kay qhipaq semanakunallapim Dirección Regional de Transportes y Comunicaciones Juninpi atipachiq runakuna tarirqusqaku tawa atipaqkunata kay dispositivos electrónicos kaqniyuqkunata. Chayraykum Ministerio Público wasita mañakuchkanku atipayta ruwanankupaq kay mafias nisqanchiksi kachkanmanku kay atipanakuy ukupi. Francisco Peso karisharqa riki Ucayali sullk'asuyumanta umalliq payqa qayna tuta waqmanta hark'aruchikusqa Pucallpa llaqta hawanpiraq. Kay sullk'asuyu umalliqqa waqmanta phawarikuyta munasqa, ichaqa phawarikushaqtin phakanta k'irurukusqa. Payta hushqhayllamanta hampina wasiman apaykusqanku. Kaypi nuqanchisqaswanta qatipaykusunchis. Hanin punchawmi gobernador regional de Ucayali kamachiq autoridadkunamanta, policiakunamanta ayhiratamurqa. Kunanmi kilómetro 12 de la carretera Federico Basadrepi, gobernador de Ucayali Francisco Pesota hapirunku. Pucallpa llaqtapim policía anticorrupción gobernadortaqa maskarqa. Chaymi kunan hapirunku. Yapatawansi ayhiyta munasqa. Ayhisqanpis chakinta qiwirukun. Chay limpieza quirúrgica nisqantam ruwachikuchkan. Chakinta pawarachisqa, chaypim nachikuchka qawachikuchkan. Lunes punchawtam gobernadorqa policiakunamanta ayhirurqa. Kunanmi gobernadortaqa policía qawachkan. Anchapas sasa kutichina tapukuytam tapuwachkanki. Mana imatapas rimariymanchu. Gobernador regional de Ucayali, Francisco Pesoja, delito contra la administración pública, colusión, peculado, hinallamantaq malversación de fondo, nisqakunamantam tumpasqa kachkan. Chaynallataq, los Pancho Villa del Ucayali umalliqsi pay kanman. Paykunas imapas hampiyta equipokunata sinchi qullqiwan rantirunmanku kasqa. Rimamuchkanchik 6 millones soles qullqiwan. Imaytataq rantinmanku kasqa kay unquy pacha. Kunansi imapas chay hatipayta diligencias judiciales nisqanta internetninta ruwanqaku. Imarayku, gobernadormi ayqichkaspa chakinta qiwirukun. Chaysi hampina wasipi kachkan. Chaynallamantaq policiakunataqmi qawachkan kayna wistu yapamanta ayqirunanmanta. Watukusuntaq kunan Chumbivilcas llaqtata chaqaypiqa ancha sasachaykuna karishan chaylla sacha sasachaykuna pachapiqa aswanraq sasachaykuna yapayukun chayrayku ejecutivo chiqamanta pachas yanapashanku rimanakuykunaman yaykunanpaq ahinatan Mirta Vázquez premierqa rimaykamun chaymantapis kamachi ruraqkunamanta mink'akullasqataq política alwiyta yuyallawan qhawanankupaq imarayku kamachikuna rurana wasimanta umalliqmanta rimaykuqtinku. Chumbivilcas llaqtapi sasachaykuna karishan chayrayku Mirta Vázquez ministrukuna humalliqninqa llakisqa kashan chaymantapis sut'inchaykamun ejecutivo chiqanmanta pachas Las Bambas minerata ayllutawansis qayllachashanku rimaykunankupaq. Esta zona de Chumbivilcas. Chumbivilcas llaqtaqa sinchi sasachaypi kashan. Nuqaykuqa suyashayku hamuq p'unchawkunapi chaninchayman chayanaykupaq. Ama pita sasachayman apaykuspa. Mina ukhupi llank'aqkunaq kawsayninmi sinchita llakichiwanku. Ahinallataq Contraloría Defensoría del Pueblo mañakushan wamink'anchista Breña wasinpi huñunakusqanta sut'inchananpaq. Chaymantapas rimaykamullasqataq. Makiypin karan wamink'anchispaq munayninta riqsichinapaqqa, mana kay alwiykunata sut'inchanallapaqchu, aswanpis justicia mañakuyninman achurinapaq. Chayqa presidenciapaq umallina wasimantaña kashanpas, paykuna chay imaymana qillqaykunata haywanankupaq. Wamink'anchisqa México suyu umalliqwan huñunakusqa, payqa chaypatapi sut'inchaykamun. Tenemos Imakunamantachus nuqayku huñunakuypi rimarqurqayku chaytaqa riqsichiyta munashayku, ichaqa Cancillería ukhuntakama. Kay huñunakuykunaqa may unay watakunamantaña rurakun, manan chayqa musphakunapaqchu. María Alba España suyuta illarirqan, chaymantapas premierqa rimaykamullasqataq gobernabilidad nisqanchista usuruchinpunichu icha manachu, chaytas kamachiy ruraqkunaqa yuyayllawan watukunanku. Chaykamataq Qullasuyu pachapiqa riki quya llank'aykunapi sasachaykunalla karishan rimaykushanchis corredor minero del sur chiqanmantapacha Chumbivilcas ñan purinaqa wisq'asqa kashan chayrayku Jean Paul Benavente Cusco sullk'a suyumanta umalliq ajinatan willakamun ayllukuna wasis paykunaqa rimanakushanku ichaqa chay rimanakuyninkuqa karunchasqallas karishan imarayku ejecutivo chiqanmantapachas manas munachikuyninkunataqa hunt'aykushanchu nitaq allintachu rimaykushanku ayllukunawan hinaspapis payqa sullk'a suyu umalliq kaqtin manas chay mesa de diálogo nisqakunamanqa waqasqachu kasqa nitaq dirigentekunapas paytaqa waqasqachu aswantapis payqa kallpachaykamun Fondo de Desarrollo Social munachikuyninta chaywanqa paykuna aswanta yanapaykuman ayllukunata pikunachus kay Pachamamata qhillichashanku chaykunapa maypichus karishan quya llank'aykuna chaykunata pacha kay qhipa p'unchawkunallapi payqa sut'inchaykamullantaq corredor minero sur nisqaqa may unay watakunañas manaña llank'ashanchu. Cusco sullk'a suyullamanta rimaykusunchis Junta de Regantes paykunaqa hatun ch'aqwarita hatarichillarqankutaq kunanqa chaninchayman yaykuykuqtinku chay mesa de diálogo nisqata tiyaykuchiqtinku hatariykuchinku chay mesa de diálogo nisqaqa 23 p'unchawta kay killa ukhupi aparikunqa. Cusco llaqtapi paro agrario nisqanta sayachaykachinku. Cusco llaqtamanta kamachiq autoridadkuna, representantes de la Cámara de Comercio, hinallataq Junta de Regantes, paykunam acuerdo nisqaman chayarunku. Chayraykum kay paruta sayachaykachinku. 23 diciembre killatam rimanakuy kanqa. Chay rimanakuytam ninku mesa de diálogo. Kay rimanakuymantaqsi ejecutivopas rinan. Ñuqaykum rimanakuspayku acuerdo nisqaman chayaykuniku. 23 diciembre killatam rimanakuy kanqa. Chay mesa técnica diálogo nisqan. Kay rimanakuymanmi ministro de Agricultura hinallataq PCM hamunqa. Junta de Usuarios del Agua de Cusco rimarimunku. Mañakusqayku uyarisqa allichasqa kachun nispa. Chay fertilizantekunam qullqillapaqña. Chaynallamantaq sector agrariopaq presupuesto qullqi apakuchun. Hinallataq ley 3157 allichasqa kachun musuqmanta. Paruta ruwaspanku llaqta runakuna chay trinpa purinanta harkarachirqaku. Chaysi mana chay turismo nisqan kasqachu. Kunanqa rimarimusqayman hina chay parutam sayachaykachinku. Ñam trinpas purichkanña, Machu Picchuman richkanña. Chaynallataq runakuna trinwan Machu Picchuman rinankupaq pasajinkuta urqurqaku, chay runakunas mañakunanku qullqinta kutichipunanpaq utaq huk pachaña Machu Picchuman rinanpaq. Chay trámite nisqantas internetninta ruwanmanku. Ica sullk'a suyupipas ñan purinakunaqa wisq'asqa karishan chayrayku ministro del Interior willakamun ministerio chiqanmanta pachaqa ña kamachikushankuña kay ñan purinakuna kichasqa kananpaq. Ajinata payqa rimaykamusqa Plan Navidad ajinallataq Año Nuevo Segura 2021 nisqata mast'arishaqtin. Avelino Guillén, ministro del Interior, niykamusqa, minera Cerro Lindo nisqaman yaykunapaq ñantas kichanqakuña, kaysi kachkan Ica sullka suyupi. Aquella persona que toma Carrupa ñannin harkakuq runaqa delitutam ruwachkan. Chaymi kamachikuchkani chay carreterakuna kichasqa kanankupaq. Huklawmantañataq niykamusqa, hamuq watapaq 2022paq 10 millones soles qullqi chaninchasqankuqa yanapanqas mana allin runakuna qulluchiypi. Qullqirayku runa wañuchiq runakunatam harkayta munachkaniku Ministerio del Interiorpi. Chaypaqmi huknin llamkay kachkan inteligencia. Paykunam willakuykunata maskanku. Unidades operativaskuna aswan kallpawan llamkanankupaq. Guillén kay rimariykunata chuyanchaykachimusqa Navidad wakichiypi hinallataq wata tukusqanta llamkanankupaq 4000 efectivos llapallan capital sullka suyunchikpi llamkanqaku. No solamente son conglomerados, son estaciones, Manayá achka huñunasqa runakunallachu, nitaq achka carrokuna suyasqankullachu. Peatonal chakakunapipas achkam runakunaqa kanku. Chaykunapim chaqwa kananmanta harkakunayku. Kay kamachikuy ukuntakama bomberokuna hayakusqaku llaqta runakunata kaynata amachakunankupaq. Allinta qhawaykuspam chay pirotécnico pukllaykunata hapinanchik. Navidadpi kanchariykunapim cortocircuito karparinman. Chaymi 3 horaskamalla chay kanchaykuna llipipinmanku. Huklawmantañataq Sucamet hayakusqa llaqta runakunata kamachisqan feriakunallapis pirotécnicos nisqataqa rantinmanku. Chaynapunitam hami hinallataq aylluykipas kay hamuq raymikunapi chaninta pasanki. Wak willakuykunapiñataq Lambayeque, Cajamarca, Ancash, Sullk'a suyukunapis coronavirus unquyqa aswanta mirarparishan ahinatan MINSA willakamushan. Salud Ministerio willakamusqanman hinaqa COVID-19 unquywan sinchi ratachikuqkunaqa kachkanku sapa llaqtakunapis. Como vemos aquí, esta es la curva. Kay kimsa semanapim Cajamarcapi aswan achka unquqkuna kachkanku. Ichaqa wañukuqkunaqa yaqa chay hinallam kachkanku. Ancashpiqa Cajamarcamantapas aswan achkam unquqkuna kachkanku. Lambayeque hinallataq Lima sullka suyukunapim ratachikuqkunapas mirachkan. Lima Metropolitana nisqanchikpim kay distritukunapi llumpayta mirachkan. Lima Cercado, San Martín de Porres, San Juan del Lurigancho, Santiago de Surco hinallataq Jesús Mariapipas. Aswan achka unqusqakuna kasqankumanmi chayaykuchkaniku. Hinaspam wasin wasin chayaykuspa diagnosticota ruwachkaniku. César Munayco MINSA ukumanta willakuqmi niykamusqa. Warmakuna vacunayqa yanapanqas yachay wasinkuman rinankupaq, hinaspa mana unqunankupaq. Wakin yachay wasikunamanmi warmachakuna richkankuña. Manam ima llakipas kanchu, manam unquywan ratachikunkuchu. Hayakusqam llaqta runakunata hinalla amachakunankupaq, chaynapi ñawpaqpi ama sasachakuykunaman yaykunapaq. Cajamarca sullk'a suyuman wakmanta kutiykusunchik chaqaypimanta pacha willakamushanku sapa pachakmanta 50 yachay wasikunas ña yachakuqkunapis yachachiqkunapis yachay wasinkumanqa kutishankuña chaymi karishan Cristo Rey yachay wasipi chaypaqqa purikushanku 800 yachakuqkuna hina tutamantanman hinallampitaq ch'isiyaykuyman. Ahinatan paykunaqa chay kamachikuyta qispiykuchisqanku imarayku Asociación de Padres de Familia tayta mamakuna yachay wasi umalliqkunawan kushka rimanakuqtinku. Chayrayku José Alarcón Zamora, director regional de Educación chaqay sullk'a suyukunamanta willayakamun. Cajamarca sullk'a suyupis 300 yachay wasikuna kashanku. Llapa paykunañas yachay wasinkumanqa kutiykunkuña. Kay willakuyqa llapallan yacharisunchis kay willakuykunamantaqa hamuq enero killamanta pachas wawakunaqa riki 5 watayuqmanta pacha 11 watayuqkunakama vacunachikuyta atinkumaña chay hinatan Pfizer pikunachus kamashanku kay hampikunata paykunaqa willayakamunku hinaspapas código QR nisqata carnet de vacunación nisqamanta pacha mana chiqaqta hurquykamushanku chayrayku salud alwiymanta umalliq willayakamun imaymana kay qatipaykunatas ruraykunkuman kay sasachaypi. Hamuq enero killamanta pacha 15 p'unchawmanta ñawpaqman irqichakuna vacunachikuytaqa atinqakuña. Ya se llegó a un acuerdo con Pfizerwanmi rimanakuy qispirqun. Hinaptinmi Digemid kayta uyarqun. Enero killapi iskay semana qallariyninpim vacunakuna chayamunqakuña warmakunapaq hina. 5 watankumanta 11 watankukama. Hernando Ceballos Salud Alwiymanta ministro willakamun wayrachasqa pachakunapi llank'aqkunamansis carnet de trámite nisqata haywanqaku hinaspapas carnet de vacunación nisqakunatas mana chiqaqta hurquykamushanku código QR nisqatapas chaykunapis qatipaykuna kanqa. Esto es un delito penal. Chayqa penal delitum. Chaymi MINSA qatipachkan llapallan digitalizadorkunata. Yaykunapaq clavekunatam tikrachichkanku. Chaymantapas Contraloriawan, hinallataq Fiscaliawan kuskam kunanpuni qatipachkaniku iskay digitalizadorkunata. Waqpachapitaq umalliq mañakusqa aswan qullqita phasmirinankupaq runamasinchiskuna yanapasqa kananpaq. Aswan achkam presupuestoyku kanan infraestructurakunapaq. Chaypaqmi kachkan yaqa 12,000 millones de soles qullqi. Chayqa mantenimiento ruwanallapaqmi. Salud establecimientokuna aswan allinta llamkanankupaqmi aswan achka qullqi kanan. Minsapi chay sasachaykuna kaqtinpas llank'aykushallanku. Kunankamaqa 45 hunu runamasinchiskunaña vacunasqa kashanku. Vacunados y vacunadas unidos musuq llank'ayta qispichimullasqankutaq mana chiqaq willakuykunata qulluchinankupaq. Salud alwiymanta umalliqqa mink'akushallan kay wata p'uchukaqtin amapuni huñunakuykuna kananpaq. Turañiñaykuna kay qhipa p'unchawkunapi coronavirus unquyqa aswanta mirarishan chay sasachay karishan Santa Rosa de Piura hampina wasipi. Chaqaypiqa manañas usi puñunakunaqa kapunñachu kikillantaq chaqay Junín sullk'a suyupiqa kay qhipa semanallapi sapa p'unchaw pachak runamasinchiskuna kay millay unquywanqa ñak'arikushanku. Watukamusunchis kunantaq taqna sullk'a suyuta chaqaymanta pacha sullk'a suyu umalliq ajinatan niykamu pikunachus kay wisq'asqa pachakunaman yaykuqkunaqa runa masinchiskunaqa mana vacunachikuq kaqkunaqa imanaykuchus riki kay kamachikuykunata hunt'aspalla yaykunankupaq ajinatan Juan Tonconi willakamun yachashanchis hinapis umalliqkunaqa hurquykamunku carnet de vacunación nisqata apanaqanapaq kaypi aswanta nuqanchisqa yachaykusun. No podemos prohibir. Mana vacunasqa kaptinkupas manam runakunata harkakuchwanchu. Derechuyuqmi kanku Estado institucionkunaman yaykunankupaq. Kaynatam rimariykamusqa gobernador regional Tacna sullka suyupi. Paymi nin COVID-19 unquypa kuntranpi mana vacunakuqkuna runataqa manas harkachwanchu hatuna wasikunaman yaykunanmantaqa. Juan Tonconi niykamusqa kay runakunaqa karunchasqallas purinanku bioseguridad kamachiykunata huntaspankulla. Chayna kariptinqa hatunakunaman Tacna sullka suyupiqa yaykunmankus. Rantipakuna wasiman yaykuy munaqtaqa manam harkakuchwanchu. Derechuyuqmi kanku ichaqa sapaqpim karu karullapi purikunanku. Gobierno centralmi kamaykachimusqa norma ukuntakama carnet de vacunación nisqata qawachinapaq wichqasqa hatunakunaman yaykunapaq 10 punchaw diciembre killamanta. Chay kamachikuysi haypachkan tiksi suyunchikman. Tacna sullka suyum kunankama pachakmanta 78% llaqta runankuna chaynallataq 12 watamanta hanayman COVID-19 unquypa kuntranpi vacunarukunkuña. Salud llamkaqkunas 500,000 masnin runakunata vacunarunku. Huancayo llaqtapitaq sinchitas para paraykushan chaysis Carmen de Huancayo hampina wasipaq arwi pirqanta thuniruchkan. Qunqaymantas tuniramunman kasqa. Hipa punchawkunallapim dirección kamachimusqanman hina pirqarusqaku waqtankuta rimachkanchikmi adobewan ruwasqata kay hampina wasi El Carmen Huancayo sullka suyupi kaqta. Kaysi tarikuchkan Jirón Junín hinallataq Paseo La Breña Huancayo cercadupi. Kay hipa uras paramusqanraykus tuniy pachapiña tarikusqa pachak mas watayuqsi hipanchasqa kaykuchkan. Hatantas hurhurusqaku kinchallawan hinallataq kuyullawan churasqa kaptin kaysi manchapa kasqa puriq runakunapaq hinallataq saludpi llamk'aqkunapaqpas. Kay achikyaq punchawtas halaypaq tunirqamusqa manam kiriqkunataqa saqinchu. Qayna wata octubre killamantaraqmi resolucionkuna kachkankuña kay hampina wasi ukupi kay pasaqpi amaña imatapas ruwanapaq. Chaynachu karqa manam imatapas kaypiqa ruwarqanikuñachu. Unquqkunatapas manañam kuyuchimunikuchu kaymanqa. Aswanmi allichachichkaniku llamkapakuqkuna allinlla kanankupaq. Defensa Civil wasis kamaykachinqa maquinariakunata hupakunata huqarinankupaq. Chay pachapi suyachkanku musuq wasita hampina wasi kananpaq chaskiyta. Kaynatam willawachkanku administrativo hinallataq judicial llamkaykunas takyarparinku. Chaytam gobierno regional qhawarichkanña. Kunan pachallapiqa qhawarichkankus maypitaq llamkayta qallarinmanku llaqta runakunata hanqaylla qhawarinapaq yanapanapaq. Pedro Franque, Economía hinallataq Finanza alwimanta ministro willakamun kay wata ukullapis Perú suyunchispiqa 13% man qullqiqa yapayukunman. Ahinatan chay siskarishan aswan qullqi muyuy nisuncha Latinoamérica hap'ipi pacha chaymantapas paykunaqa suyashanku kamachikuna rurana wasimanta pacha facultades tributarias kamachikuykuna ushqayllamanta qispichimunankupaq. En primer lugar, Ñawpaqtam kayta ninanchik. Economianchikmi kunan wata wiñanja 13%pi. Latinoamérica suyukunamanta aswan achkanpi. Chayqa allinpunim kachkan. Allintam riqsirikusqa qullqipa takyasqanta suyunchikpi kay 2021 watapi. Llapallan wayra wasikunata tapuptinmi Pedro Franque rimariykamusqa imaynas mercados financieros internacionales nisqanchik ukupi chiqap takyachisqa kachkanchik. Rimamusqam bonos globales Perú suyunchikmanta 10 watapis paganku kay tasa 2.6% nisqanchikta tiksimuyupi. Hoy por hoy, los bonos Perú suyunchik 10 watapaq bonokuna qusqanmi tiqsimuyuntinpi 2.6% tasayuq kachkan. Chay tasam América Latinapi aswan pisilla. Ejecutivo wasi mañakamusqa kay facultades tributarias nisqamanta kay mañakusqanmanta suyachkanku Congreso wasi hamuq punchawkunapi hispichinanta chaynapi 2022 watapi chaninchasqa kananpaq. Tributaria, económica hinallataq financiera ruwaykunapaqmi Congresomanta facultadkunata mañakuchkaniku. Ñuqaykupaqmi chaykuna kunan killapi uyasqa kasqan allinpuni kanman. Mana chayqa chaykunam mana aypanmankuñachu kay hamuq watapaq. Niykamullasqataq kay tarifa eléctrica chaninpi pisichiyqa hatun industria ukunkunatakamas chaninchasqa kanja. Unay watamantaña kaq politikakunatam kallpanchachiyta munachkaniku. Recursokunatam hapiyta munachkaniku aswan hatun kaq industriakunamanta. Economía hinallataq Finanzas Ministrum niykamusqa kay bono pagayqa 210 soles. Privadopi llamkaq runakunapaqa hamuq semanatas qallarichkanja. Pisi p'unchawkunallaña qhiparishan Navidad p'unchawkunata raymichanapaq chayrayku kay willakuypiqa ñuqanchis yachaykusunchis imaynatan huk runa masinchis nacimiento nisqakunata q'upakunamanta ima ruraykushan Ancash sullk'a suyuq kawsayninman hina. Kay munay llank'ayqa wasinpi sapa wata hina riqsiykuchin llapa runa masinchiskunapaq. Munay llamkayta rikuchkanchik kaypi. Callejón de Huaylaspa imapas chay cultura, costumbrinmi kaypi rikukuchkan. Chaynallamantaq unquy pachapi ima sasachakuykunam karqa, anchaymi kaypi rikukuchkan. Y en este año destacando, por supuesto. Kunan watam kay Huaraz llaqtapi imapas costumbrinkunata kaypi ruwaruni, hinallamanta Ancash hampina wasita, chaynallamantaq kay unquywan achka llaqtamasinchikkuña wañurukun, anchaykunatam ñuqa kaypi riqsirichkani. Kay nacimiento andino nisqantam artista plástico, músico José Sotelo ruwarun, maypi wasillanpi, kay Huaraz llaqtapi. Kay munay llamkaytam 2000 pieza nisqawan ruwarun. Ruwasqam kachkan cartonmanta, plasticomanta, chaynallamanta gaseosapa tapachankunallamantam kayta ruwarun. Kaypi rikuchkanchik tantata imaynatam ruwana, raspadilla, kuchikanka, hinallataq huk mikuykuna. Chaynallamantaq tradicional balcones de Huaraz, imaynam karqa qipa watata, chaykunam kay rikukuchkan, hinallataq iglesiapas. Mikuykunapas kachkantaqmi kaypi, jamón nisqan, raspadilla, chaynallamantaq chay riti urqunchik, pipas maypas kayman hamuykunmanmi qhawaykuq. José María hinallamantaq taytachapas sombrerowan, waliwan, poncho huarazinowan sumaq pachasqam kachkanku. Josemi llaqta runakunata qayakun, minkakun, hamuychik wasiyman hinaspaykichik kay nacimientota qhawaykuychik nispa. Kay Jirón Candelaria Villar, Independencia Distrito llaqtapi kachkan. Chaykamalla tura ñañaykuna willakuykunaqa kusa llank'aykunan karishan tura chay Walter ahinata riki q'upakunamanta ima munayllataña llank'aykunapis karishan ahinata pachamamanchistapas yanapasuman amaña sinchi qhillichasqa kananpaq turacha. Kusawa kullaka Zaira Choque Huancho Lima markachinakaru aru ch'aphañani llatun 13 maranakajiw ukapachanwa mahichurjamawa isk'achawunaka yanqhachawunaka uthawita huparakaja sayt'awapharakina Wankani chiqana Huancho Lima chiqaw hitanqa markachirinaka hinat kullakanaka taqi urasilla chuymanpiw arun ch'atapharakta. qhumant'atapxarakta ukampixa tukt'ayxañal kullaka. Ajinatura chay tukuy sunquyku qankunapaq nuqaykuqa kutiykamusaqku paqarin p'unchawllaña musuq willakuykunawan. Hakisinkama. Paqarinkama. Thank you.